tal? Buenas noches, amigos suscriptores. Miren qué belleza, ahora sí nos encontramos en el lugar de los hechos, dije en las noticias. Sí, aquí disfrutando la orilla del mar, el sereno. Ay, amigos, esto está que sabroso. Sí. No es que ahorita... Ya vamos a tomar café ya. Sí, ya vamos a ver si ponemos una ollita allí. Ya. Ahí está. Eso era todo, venía Silvia. Y lo que falta ahorita, Luisito. ¿Ah? ¿Y ahorita qué falta? Miren, ahorita falta la tamaleada. Tamaleada y como 5 tamales vienen. No, broma. No, pero cafeceada así, con todo, ¿va? Ahí está. Ya vamos a comer. Miren a Sandra. De contada, ya va a caer patas arriba. Déjala va a romper. Le va a hacer la Sandra. Miren, ve. Miren, amigos, hasta allá hay otra fogata, ¿ves? Miren. Ahí están. Eso es todo, digo aquel. Por ahí. Rosa, Por ahí. ¡Ey, de veras! ¡Dale! Así, yo me salto el fuego para allá. Tal vez que haya media ya va. se puede. Dale, pues. Va. Ahí va la glenda. Ahí va la glenda. Ahí va la glenda. Ahí va la glenda, dice. Dale, pues. Dale, pues. Con solo que no le vayan a echar. ¡Hey! Con solo que no. Con solo que no le vayan a echar arena al juego, pues suficiente. Dale, pues. No, mira. Va, ahí va la niña Silvia. No, le tenía que saltar más arriba. Sí. No se quema. Dale. Mira, de aquí ve. Dale, pues. No, ¿Le doy o no le doy? Dije la niña Silvia, matoso. no, así ve. Agarren bien, así ve. Échale. Vamos. Mire, y cae y se enciende, corre por mar y está el mar. Va. No se quema uno, no. Ahí voy otra vez. Dale, pues que yo no le enfoqué. Ahí está. Ay, mis chiquitines me quemaron. No se quema uno. Ahora voy yo. ¿Vas a saltar vos? Con todo gusto. ¿Y si quedas ahí sentado? No, ¿cómo va a creer? Démosle pues, grave pues. Espera. Vamos con Luis. Vamos con Luisito. Vamos a la cuenta 3. 1, 2, 3. Luisito en acción. Ajá, otra vez Luis, vamos. Vamos, ahí estamos, ve Luisito, miren. Vaya. No, la Rosa no creo yo que pueda. Y va a caer sentada, ni a Rosita. Va a caer sentadita ahí, va. No nos preocupemos que vamos a decir que es pollo asado. Este pollito está rojo. Ah, pero es lo bueno, la grasita, porque se siente hasta como sabor. Ah, está Luisito, ¿eh? No. Está en el juego, es el barco. Es el barco de juego. Pues sí, ¿qué esperan, pues? Vaya, saquen ahí los platos ustedes, ya después sigo yo ahí. A ver. Se llegó la hora de la cena. Así es. Dele. Quiero ver, ¿dónde está? ¿Y este platillo para quién es? Para Daniela. No, miren. Libres de pollo son esas, ¿va? Él iba a enseñar a mí. Quiero ver. Ahí está. Según vea. Aquí está. ¡Ey, calentémoslo allí, mire! En el barco al cristal. Eso Hasta va a ser con... para ese de las 11 de la noche. Por si lo dan brilla, dígale. ¿Cuándo no? Ahorita van las pupas. La pupusa. Ahí está. Esas de nosotros. De arena. No, hombre, son muchas. El pollo Silvestre me ha dado a mí porque es muy gordita. Ah, la quiere hacer rebajar, va. Sí.
Aquí está el encargado de todo. Ah, este muchacho le da pena salir en los videos, va ni a razón. Es penoso, pero siempre salió, aunque no le pregunté nada, pero... ¿Cómo estamos, Daniela? Bien. Bien. Comiendo pupusilla, ¿va? Ahí está. Va bien rica, ¿va? Ahí está. Eso es todo. Pura tortilla, ¿va? Hasta toda rosa, mira. La tortilla de todos modos con salita, pero ahí voy. No, huecho, hay tamales también. Pero, no, hombre, se los está pagando la fogata, cheles. Aquí está el encargado de esto, hombre, cheles, no, hombre, cheles. Ni modo, ¿qué querés que haga yo? Pero vamos a hacer lo mejor de no menearla. Miren, amigos, con todo siempre, miren, activos, activados para ustedes. Ahí está. Bien. Ahí estamos, amigos. Espero que les haya gustado este video. Nosotros regresamos el día de mañana al amanecer, muchachos. Al amanecer el día de mañana. Grabamos un nuevo video para ustedes. Pero bueno, bien. Saluditos y bendiciones. Que Dios me los bendiga. Gracias por el apoyo. No sé cuántos suscriptores van, pero yo creo que ya llegaremos a los 250 suscriptores con la ayuda de Dios y de ustedes. Todo lo podemos lograr. Y así es que le agradezco mucho por ese lindo y hermoso cariño, por decir, y apoyo que me están brindando con todos los muchachos. Pues creo que todos están agradecidos. Sí. Eh, Súper agradecido porque ahí nos siguen dando pues el apoyo. Exactamente, pero bueno. bendiga a ellos y a su familia. Exactamente, ¿verdad? No se mira nada, amigos, por la luz del teléfono, pero bueno. Aquí andamos, miren. Todo.